Merhaba arkadaşlar, ben Didim Sayın Gayrimenkul'den Ömer. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde çok tatlı, çok hoş bir sitede, küçük butik bir site diyelim arkadaşlar buraya. 3 artı bir havuzlu, ortak kullanım havuzu mevcut. Yerden ısıtmalı, bir de şömineli ön cephe, yol cepheli daha doğrusu villamızın tanıtımına geldik arkadaşlar. Sadece burada bir adet kaldı. 4 tane vardı. Bir tanesini bizim firmamız sattı. Diğer ikisini başka firma sattı. Şu an tek bir adet kaldı burada. Bu da bu köşedir arkadaşlar. Binamız ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı, su yalıtımlı. Herhangi bir evrak eksiği yoktur. Geçen haftaydı herhalde ya da geçen 2 hafta önce İskoçya'dan bir aileye verdik. Biz bir adet. Çok tatlı küçük bir butik site arkadaşlar. Şöyle şu kısma pek inmemizin gereği var mı bilmiyorum. Şöyle ortak kullanım alanımız bir adet sadece havuzumuz vardır. Başka bir şey yok. Liman yoluna çok yakın bir mesafede. Otomatik panjur sistemi mevcut. Böyle kendine ait güzel bir girişi var. Tam güvenlikli tırnaklı kapı arkadaşlar. Biz bu kapıdan başımıza neler geldi bir de bilseniz. Evet, otomatik panjur sistemimiz var. Yerden ısıtmamız var. Şöminemiz var. Televizyonumuzun arkasında bir adet kilerimiz mevcut. Bu arada şöminenin bir de yatak odasına giden ayrı bir ısıtma sistemi daha var arkadaşlar. Diğer iki oda bu tarafta kaldığı için sistemi tam yapmamışlar. Yani o tarafa uygun yapmamışlar ama buradaki şöminenin üstündeki odaya da aynı şekilde sıcaklık veriyor. Karşımıza güzel bir televizyon ünitemiz var. Çok da güzel bir koltuk grubu falan da giriyor buraya. Örnek olarak diğerine de bakabiliriz. Yerlerimiz 60'a 120 seramiktir. Şunu şöyle gösterebilir miyiz? Bak, burada kilerimiz burada. Evet. Bir tane burada ada mutfağımız var. Oldukça güzel ve şık. Böyle ışıkları da açalım. Burada çekmeceleri, rafları falan hepsi mevcuttur arkadaşlar. Mutfağı oldukça güzel. Ya diyorum yani çok tatlı, çok şirin bir butik site içerisinde tam ideal yazlık arkadaşlar. Yani 5 kişilik, 6 kişilik aile için oldukça kullanışlı ve güzel. Hemen gel istiyorsan buradaki çekmecelere, raflara bakalım. Zaten star stoplu. Burada da var. Burada da ayrıyeten çekmece ve rafları vardır. Burada merdiven altı değil de diğer bir taraf boşluk alan arkadaşlar tuvaletle değerlendirilmiş. Oldukça güzel ve şık. Hilton kullanılmış. Burada şöyle bir şey de gösterelim. Hani şeye de çıkıyor buradan. Bahçeye de çıkıyor. Bahçe alanı da size ait zaten. Komple tek şeyde açılıyor. Bu bahçe alanı da size ait arkadaşlar. Tamam çok büyük bir bahçe değil ama yani güzel rahatlıkla işte masanızı sandalyenizi koyabileceğiniz zaman ailenizle işte bir bahçe mobilyası koyduğunuz zaman güzelce vakit geçirebileceğiniz bir alan. İstiyorsanız tabi burayı çim sevmiyorsanız daha da seramikleri uzatabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bahçeyi yıkamak için işte e, çeşme falan hepsi konulmuştur. Gel abi yukarı çıkalım. Merdivenler sensörlü. İşte burada odalarda şey yok. Şey koymamışlar. Işık koymadığı için. Arkadaşlar bir yatak odamız burası. Burada bir adet de balkonumuz var. Bahsettiğim sistem burada. Yani buradan geliyor sıcaklık. Şöminenin sıcaklığı. Burada da balkonumuz var.
Zaten evde yerden ısıtma sistemi var. Yani bunun ısı pompasını taktığınız zaman bütün odalar oldukça sıcak olur yani. Ön cephe, gel şöyle gösterelim de. Burası da dediğiniz gibi yerden ısıtma. Buraya bir pompa, ısı pompası gibi bir şey gelecek. Bunun cihazını alacaksınız. Oraya böyle bölge güzel, ferah bir bölge arkadaşlar. Denize aşağı yukarı 2,5 kilometre mesafedeyiz. Çok uzak değiliz. Dedim merkeze yakınız. Burada da diğer bir yatak odamız var. Bu odalarımızda yerlerimiz parkedir. Söyledim mi bilmiyorum. Odalarımızda yerlerimiz parke. İşte süpürgelikleri, rengi falan çok güzel bir e, ev yapmış arkadaşımız burada. Şu alan da çok güzel. Çok geniş bir alan tutulmuş. Daha doğrusu evi böyle zengin gösteren alan açıkçası burası. Burada da bir adet tuvalet ve banyomuz var. Hemen onu da bir gösterirsem Ferhat. Evet, burası da bahsettiğimiz, herkesin beklediği ebeveyn banyosu, ebeveyn odası, özür dilerim. Ebeveyn odamız da oldukça kullanışlı arkadaşlar. Metrekare olarak net aşağı yukarı 130'da 145 metrekare arasında net bir evin kullanım alanı var. 3+1 şeklinde e, yerden ısıtmalı, şömineli, ortak havuzlu, köşe başı olan, ön cephe olan güzel bir villa arkadaşlar. Fiyatımız 7 milyon 200 bin TL. Bu rakam içerisinde tabii ki de pazarlığımız mevcuttur. Herhangi bir evrak eksiği yoktur. Dediğimiz gibi çok güzel bir butik site. Sadece bir tane kaldı arkadaşlar burada. O da bu köşe olan. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla.